וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה, היא עולה על מוקדה על המזבח כל הלילה עד הבוקר, ואש המזבח תוקד בו, ולבש הכהן מידו בד ומכנסי בד, ילבש על בשרו, והרים את הדשן אשר תאכל האש את העולה על המזבח, ושמרו את צל המזבח, ופשט את בגדיו ולבש בגדיו אחרים, והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה אל מקום טהור, והאש על המזבח תוקד בו, לא תכבה, וביער עליה הכהן עצים בבוקר, וערך עליה העולה, והקטיר עליה חלבי השלמים, אש תמיד תורה על המזבח, לא תיכבס. וזאת התורת המנחה הקרב אותה בני אהרון לפני השם אל פתח המזבח, וירים ממנו וקפצו מסעודת המנחה ומשמנה ואת כל הלבונה אשר על המנחה, והקטיר המזבח ריח ניחוח אזכרה להשם, והנותרת ממנה יאכל אהרון ובניו מצוות האכל במקום קודש, ובחצר אוהל מועד יאכלו. לא תאפה חמץ, חלקם נתתי אותם מאנשי קדשים, והוא כחטאת, וכל אשר זכר מבני יאכלו חוק עולם לדורותיהם, אישי אדוני כל אשר יעשה בהם יקדש. Desde el capítulo 6. Y le dijo el Eterno a Moshe: ordena a Aarón y a sus hijos diciéndoles: esta es la ley del holocausto, permanecerá encendido sobre el altar toda la noche hasta la mañana con el fuego ardiendo, y el sacerdote, vestido con túnica de lino y calzones de lino sobre su carne, quitará las cenizas dejadas por la combustión de los holocaustos y la pondrá a un costado del altar. Se quitará su vestimenta sagrada y se pondrá otra para llevar las cenizas fuera del campamento a un lugar limpio. Y el fuego del altar seguirá ardiendo y no se apagará. El sacerdote encenderá sobre él leños todas las mañanas, dispondrá sobre él los holocaustos y hará quemar sobre él la grasa de los sacrificios pacíficos. Fuego perpetuo arderá en el altar y no se apagará. Y esta es la ley de la ofrenda vegetal. La ofrecerán los hijos de Aarón ante el Eterno delante del altar. El sacerdote tomará un puñado de harina de sémola de la oblación con el aceite y el incienso y hará sahumar la mezcla en el altar, lo que será de olor grato al Eterno. Y el sobrante lo comerán Aarón y sus hijos. Lo comerán como pan ácimo, en lugar santo en el atrio del tabernáculo. No se cocerá con levadura. Es la parte que les asigné de mis ofrendas ígneas. Es porción santísima como la ofrenda expiatoria y la ofrenda de culpa. La comerán todos los varones de los hijos de Israel, y será ley perpetua para todas vuestras generaciones respecto a las ofrendas ígneas al Eterno. Todo lo que toque se santificará. Segunda Aliyah, desde el versículo 12. וידבר אדוני אל משה לאמור, זה קורבן אהרון ובניו אשר יקריבו לאדוני ביום המשיח אותו עשירית האפה, סולת מנחה תמיד, מחציתה בבוקר ומחציתה בערב. על מחבת בשמן תעשה מורבכת, תביאנה תפני מנחת פתים, תקריב ריח ניחוח לאדוני. והכהן המשיח תחתיו מבניו יעשה אותו חוק עולם לאדוני כליל תקטר. וכל מנחת כהן כליל תהיה לא תאכל. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ובניו לאמור, זאת תורת החטאת, במקום אשר תשחט העולה תשחט החטאת לפניו. אדוני קודש קודשים הוא, הכהן המחטא אותו יאכלנה במקום קודש תאכלו בחצר אוהל מועד. כל אשר יגיע בבשרה יקדש, ואשר יזה מדמה על הבגד אשר יזה עליה תכבס במקום קדוש, ובכלי חרש אשר תבושל בו יישבר, ואם בכלי נחושת בשלה ומרק וישטף במים, כל זכר בכהנים יאכל אותה, קודש קודשים הוא. וכל חטאת אשר יבא מדמה אל אוהל מועד לכפר בקודש לא תאכל באש תשרף. וזו תורת השם, קודש קודשים הוא, במקום אשר ישחטו את העולה ישחטו את השם, את דמו ישרוף על המזבח סביב, ואת כל חלבו יקריב ממנו את העלייה ואת החלב המכסה את הקרב, את שתי הכליות, את החלב עליהן אשר על הכסלים, ואת היתרות על הכבד על כליות יסירנה. והקטיר אותם הכהן המזבח היסד לאדוני יסע הוא, כל זכר בכהנים יאכלנו במקום קודש יאכל קודש קודשים הוא, כחטאת כאשם תורה אחת להן הכהן אשר יכפר בו להיות. והכהן המקריב את עולת איש אור ועולה אשר הקריב לכהן לא יהיה, וכל מנחה אשר תופה בתנור וכל נשא במרחשת על מחבת לכהן המקריב אותה לא תהיה, וכל מנחה בהילולת בשמן וחרבה לכל בני אהרון תהיה איש כאחיו. Desde el 12. Y le dijo el Eterno a Moshe: esta es la ofrenda
que Aarón y sus hijos brindarán al Eterno el día de su unción: 1/10 de efa de harina de sémola como ley perpetua, mitad por la mañana y mitad por la tarde. Se freirán en la sartén, en trozos, con mucho aceite, de manera que el olor de la cocción sea grato al Eterno. Y el sacerdote que entre los hijos de Aarón sea ungido presentará la ofrenda, que por ley perpetua del Eterno será totalmente quemada. Por cuanto toda oblación del sacerdote será quemada del todo, no se ha de comer. Y le dijo el Eterno a Moshe: Diles a Aarón y a sus hijos: esta es la ley de la ofrenda expiatoria. En el lugar donde se ofrece el holocausto se presentará la ofrenda expiatoria ante el Eterno. Es santísima. El sacerdote que la ofrezca la comerá en lugar sagrado, en el atrio del tabernáculo. Todo lo que toque la carne del animal sacrificado será santificado, y cuando su sangre moje alguna vestidura, ésta será lavada en lugar santo. Pero el recipiente de arcilla en que se cueza la carne será quebrada, pero si la vasija es de cobre, será fregada y enjuagada con agua. Todo sacerdote comerá esta ofrenda, es santísima, pero no se comerá ninguna ofrenda expiatoria que sea traída con sangre del tabernáculo, será quemada. Y esta es la ley de la ofrenda de culpa, que es santísima. En el lugar donde se efectúan los holocaustos se degollará la víctima del sacrificio de culpa, y el sacerdote rociará su sangre alrededor del altar. Sacará toda su grasa, la cola, la grasa que cubre las entrañas, los 2 riñones y la grasa que está sobre ellos, y el redaño que está sobre el hígado, y los hará quemar el sacerdote en el altar. Es ofrenda ígnea al Eterno, ofrenda de culpa. Todo sacerdote la podrá comer en el lugar sagrado, es ofrenda santísima. La ofrenda de culpa es como la ofrenda expiatoria. Hay una ley para ellas. Ambas son para el sacerdote que hace la expiación, y el sacerdote que ofrece holocausto de alguien tiene derecho al cuero del animal. Asimismo, toda oblación cocida en el horno, en la olla o en la sartén será del sacerdote que la ofrezca, ya sea con aceite o seca. Toda oblación será equitativamente de todos los hijos de Aarón. Tercera aliyá, desde el capítulo 7:11. וזאת תורת זבח השלמים אשר יקריב להשם, אם על תודה יקריבנו, ויקריב על זבח התודה חלות מצות בלולה בשמן ורקיעים, מצות מושחת בשמן וסולת מורכבת, חלות בלולות בשמן, על חלות לחם חמץ יקריב קורבנו על זבח תודה שלמים, ויקריב ממנו אחד מכל קורבן תרומה לאדוני, לכהן הזורק את הדם השלמים לא יהיה. ובשר זבח תודת שלמים ביום קורבנו יאכל, לא יניח ממנו עד הבוקר. ואם נדר או נדבה זבח קורבנו ביום הקריבו, את זבחו יאכל, ממחרת ונותר ממנו יאכל. והנותר מבשר הזבח ביום השלישי באש יישרף. ואם האוכל יאכל מבשר זבח שלמים ביום השלישי לא יוצא מקריבותו, לא יחשב לו פיגול, יהיה והנפש האוכלת ממנו עוונות תישא, והבשר אשר יגיע בכל טומאה לא יאכל באש יישרף, והבקר כל טהור יאכל בשר, והנפש אשר תאכל מזבח השלמים אשר לאדוני, ותמור עליו ונכרה הנפש ההיא מהמאה, ונפש כי תיגדה כל טמא בכל טומאת אדם או בבהמה, טמאה בכל שקט טמא, ואכל מבשרי הזבח השלמים אשר להשם, ונקראת הנפש ההוא מהמאה. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, כל חלב שור וקשב ועז ולא תאכלו, בחלב נבלה וחלב טרפה יעשה לכל מלאכה ואוכל לא תאכלו, כי טרפה יעשה לכל מלאכים ואכול לא תאכלו, כי כל אוכל חלב מן הבהמה אשר יקחה ממנה אישה להשם, ונקראת הנפש האוכלת מהמאה. וכל דם לא תאכלו בכל מה שתלכם לעוף ולבהמה, כל נפש אשר תאכל כל דם, ותקראת הנפש ההיא מהמאה. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, המקריב זבח שלמים להשם יביא את קורבנו להשם מזבח שלמים. ידיו תביאנה את אישה השם אל החלב על החזה, יביאנו אל החזה להניף אותו תנופה לפני השם. והקטיר הכהן את החלב במזבח, והיה החזה לאהרון ולבניו, ואת השוק הימני ניתנו תרומה לכהן מזבחי השלמים, מקריב את הדם ושלמים ואת החלב מפני אהרון, לא תהיה שוק הימני למנה, כי חזה התנופה ואת שוק התרומה לקחתם מאת בני ישראל מזבחי שלמים, ואתן אותם לאהרון הכהן ולבניו לחוק עולם מאת בני ישראל. זאת משחת אהרון ומשחת בני משה השם ביום מקריב אותו לכהן להשם, אשר ציווה השם לתת להם ביום משחתו אותם, מאשר בני ישראל חוקת עולם לדורותיהם. זאת תורה לעולם, למנחה ולחטאת ולהשם ולמילואים ולזבח שלמים, אשר ציווה השם את משה בהר סיני ביום צוותו את בני ישראל, והקריב את קורבניהם להשם במדבר סיני. He aquí la ley del sacrificio pacífico que se brinda al Eterno.
Si se presenta en acción de gracias al Todá, junto con el sacrificio de acción de gracias se ofrecerá tortas ácimas mezcladas con aceite, bizcochuelos ácimos untados con aceite y tortas de harina de sémolas freídas en mucho aceite. Con el sacrificio pacífico en acción de gracias también podrán ofrecerse tortas leudadas, y de cada ofrenda se brindará una unidad al Eterno que será para el sacerdote que rocía la sangre del sacrificio pacífico. Y la carne del sacrificio pacífico en acción de gracias se comerá el mismo día en que se ofrece, no se dejará nada de ella hasta la mañana siguiente. Si el sacrificio se ofrece en cumplimiento de un voto o promesa, es decir, neder, o como donación, nedevá, se comerá la carne el mismo día, pero lo que sobre podrá comerse al día siguiente. Nada podrá dejarse para un tercer día. Si algo queda, será consumido por el fuego. La carne del sacrificio pacífico que se coma al tercer día no será acepta, no será tenida en cuenta como ofrenda e incluso será considerada como abominación. Quien la coma deberá cargar con el pecado incurrido. La carne que toque cosa impura no será comida, sino que se quemará. La carne no contaminada podrá comérsela quien esté puro. El alma que coma carne de sacrificio pacífico al Eterno, teniendo impureza sobre sí, será extirpada de su pueblo. Y el que toque cosa impura, impureza de hombre o de animal impuro, o cualquier otra abominación inmunda, y que coma carne de sacrificio pacífico al Eterno, también será borrado de su pueblo. Él le dijo al Eterno a Moshe: dile a los hijos de Israel: no comeréis grasa de vacuno, ni de ovino, ni de caprino, y la grasa de cadáver de animal y de animal desgarrado la usaréis para toda labor, pero no podrá comerse. Todo el que coma grasa de animal presentado para ofrenda ígnea será extirpado de su pueblo. Y no comeréis sangre, sea de ave o de res, en ninguna de vuestras moradas. Toda alma que coma sangre será cortada de su pueblo. Él le dijo el Eterno a Moshe: dile a los hijos de Israel: quien quiera ofrecer sacrificio pacífico al Eterno traerá él mismo su ofrenda de paz. Con sus propias manos traerá las ofrendas ígneas al Eterno. Para ello traerá la grasa con el pecho de la víctima, balanceando este ante el Eterno. Y el sacerdote hará quemar la grasa en el altar, pero el pecho será de Aarón y sus hijos. Daréis también al sacerdote la pierna derecha del sacrificio pacífico. La pierna será del hijo de Aarón, que ofrece la sangre de las ofrendas pacíficas, por cuanto el pecho del balanceo y la pierna de las ofrendas pacíficas de los hijos de Israel los he reservado para el sacerdote Aarón y sus hijos como ley perpetua para los hijos de Israel. Esa es la parte de la unción de Aarón y la unción de sus hijos, de las ofrendas ígneas al Eterno, el día en que los presentó para oficiar ante el Eterno como sacerdotes, lo cual mandó el Eterno que se les diera de las ofrendas de los hijos de Israel, el día en que fueron ungidos, porción que se les asignaría para siempre durante todas las generaciones. Esa es la ley del holocausto, de la ofrenda vegetal, de la ofrenda expiatoria, de la ofrenda de culpa, de la ofrenda por la consagración sacerdotal y del sacrificio pacífico, que el Eterno dio a Moshe en el monte Sinaí el día en que ordenó a los hijos de Israel que ofrendaran sus sacrificios al Eterno en el desierto del Sinaí. Cuarta aliyá desde el capítulo 8 de Levítico. וידבר אדוני אל משה לאמור. קח את אהרון ואת בניו איתו, ואת הבגדים, ואת שמן המשחה, ואת פר החטאת, ואת שתי האלים, ואת סל המצות, ואת כל העדה הקהל על פתח אוהל מועד. ויעש משה כאשר ציווה אדוני אותו, ותקהל העדה על פתח אוהל מועד. ויאמר משה אל העדה: זה הדבר אשר ציווה אדוני לעשות. ויקרב משה את אהרון ואת בניו, וירחץ אותם במים. ויתן עליו את הכותונות, ויחגור אותו באבנת, וילבש אותו את המעיל, ויתן עליו את האפוד, ויחגור אותו בחשב האפוד, ויעפוד לו בו. וישם עליו את החושן, ויתן את החושן, את האורים ואת התומים. וישם את המצנפת על ראשו, וישם על המצנפת אל מול פניו, ואת עציץ הזהב, נזר הקודש, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקח משה את שמן המשחה, וימשח את המשכן ואת כל בו, ויקדש אותם. ויז ממנו על המזבח 7 פעמים, וימשח את המזבח ואת כליו ואת הכיור ואת קנו לקודשם. ויצוק משמן המשחה אל ראש אהרון, וימשח אותו לקדשו. ויקרב משה את בני אהרון, וילבשם כותנות, ויחגור אותם מאבנת, יחבוש להם מגבעות, כאשר ציווה אדוני את משה. Y le dijo el Eterno a Moshe:
Toma a Aarón, a sus hijos, las vestiduras, el óleo de la unción, el novillo para el sacrificio expiatorio, los 2 carneros y el cesto de panes ácimos, y convoca a toda la congregación a la puerta del tabernáculo. Y Moshe cumplió con la orden del Eterno, reuniendo a toda la asamblea a la puerta del tabernáculo. Y Moshe dijo a la asamblea: He aquí lo que el Eterno mandó hacer. Y Moshe acercó a Aarón y a sus hijos y los lavó con el agua, y le puso a Aarón la túnica, los ciñó con el cinturón, le puso el manto y sobre este el efod que sujetó con cinto. Y le vistió luego el pectoral donde le puso los urim y los tumim, y le cubrió la cabeza con el turbante en cuyo frente puso la lámina de oro que constituía la diadema sagrada, conforme a lo que el Eterno le había ordenado a Moshe. Y Moshe tomó el óleo de la unción juntó con él en el tabernáculo y todo lo que estaba en él, santificándolo todo. Roció con el óleo 7 veces el altar y todos sus utensilios, como así también el pilón y su pedestal para santificarlos. Y vertió el óleo de la unción sobre la cabeza de Aarón, que así quedó ungido y santificado. Y Moshe acercó a los hijos de Aarón, a quienes vistió con túnicas, ciñó con cinturones y puso turbantes en la cabeza, según lo que el Eterno había ordenado a Moshe. Quinta aliyá, desde el capítulo 8-14. ויגש את פר החטאת ויסמוך אהרון ובניו את ידיהם על ראש פר החטאת וישחט ויקח משה את הדם ויתן על קורבנות המזבח סביב באצבעות ויחטא את המזבח ואת הדם יצק אל יסוד המזבח ויקדשהו לכפר עליו ויקח את כל החלב אשר על קרב ואת יתרת הכבד ואת 2 הכליות ואת חלביהן ויקטר משה המזבחה ואת פר ואת העורו ואת בשרו ואת פרשו שרף באש מחוץ למחנה כאשר ציווה השם את משה. ויקרב את העיל העולה וישמחו אהרון בניו את ידיהם על ראש העיל וישחט ויזרוק משה את הדם על המזבח סביב ואת העיל ניתח לנתחיו ויקטר משה את ראש ואת נתחים ואת פדר ואת הקרב ואת הקיריים רחץ במים ויקטר משה את כל העיל המזבח עולה וריח ניחוח שהוא להשם כאשר ציווה השם את משה. Aproximó el novillo para la ofrenda expiatoria, y Aarón y sus hijos apoyaron sus manos en la cabeza de la víctima. Degolló el animal y recogió su sangre, con la cual hizo aspersión sobre los cuernos del altar, alrededor de él, purificándolo. Roció la sangre sobre el pedestal del altar, santificándolo y haciendo expiación sobre él. Tomó toda la grasa que estaba sobre las entrañas, el redaño del hígado, los 2 riñones, y la grasa de la que los circundaba, y los hizo quemar en el altar. Y el novillo con su cuero, su carne y su excremento lo quemó en el fuego fuera del campamento, tal como el Eterno le había ordenado a Moshe. Después ofreció el carnero destinado a la ofrenda ígnea, y Aarón y sus hijos apoyaron sus manos sobre la cabeza de la víctima. Moshe la degolló y roció su sangre sobre el altar en derredor. Luego trozó el carnero e hizo quemar la cabeza, los trozos cortados y la grasa. Lavó las entrañas y las patas con agua e hizo quemar todo el carnero en el altar. Era ofrenda ígnea de olor grato al Eterno, tal como le había sido ordenado a Moshe. Sexta aliyá, desde el 8:22. ויקרב את העיל השני אל המלאים וישמחו אהרון ובניו את ידיהם על ראש העיל וישחט ויקח משה מדמו ויתן על תנוך האוזן אהרון הימינית ועל בוין ידו הימינית ועל הבוין רגלו הימינית ויקרב את בני אהרון ויתן משה מן הדם על תנוך אוזנם הימיניים על בוין ידם הימיני על בוין רגלם הימיני ויזרוק משה את הדם על המזבח סביב ויקח את החלב ואת העלייה ואת כל החלב אשר על הקרב ואת יתרת הכבד את 2 הכליות ואת חלבתיהם ואת שוק הימין ומסל המצות אשר לפני אדוני לקח חלה מצה אחת וחלת לחם שמן אחת רקיק אחד וישם על החלביים ועל שוק הימין ויתן את הכל על כפי אהרון על כפי בניו וינף אותם תנופה לפני אדוני ויקח משה אותם מעל כפיהם ויקטר המזבחה על העולם מלאים הם לריח ניחוח עשה אדוני ויקח משה את החזה וינפהו תנופה לפני אדוני מעיל המילואים למשה היה למנה כאשר ציווה אדוני את משה. Luego presentó el otro carnero destinado a la ofrenda de consagración sacerdotal, y Aarón y sus hijos apoyaron sus manos en la cabeza de este carnero.
Moshe lo degolló, recogió su sangre y mojó con ella el lóbulo de la oreja derecha de Aarón, el pulgar de su mano derecha y el pulgar de su pie derecho. Pidió a los hijos de Aarón que se acercaran y roció con la sangre el lóbulo de la oreja derecha, el pulgar de la mano derecha y el pulgar del pie derecho de cada uno de ellos, y roció también el altar en derredor. Y tomó la grasa, la cola, toda la grasa que estaba sobre las entrañas, el redaño del hígado y los 2 riñones con la grasa y la pierna derecha. Y del cesto del pan ácimo que estaba delante del Eterno, tomó una torta de pan ácimo, una torta de pan de aceite y un bizcocho, los puso sobre la grasa y sobre la pierna derecha, y puso todo en las manos de Aarón y de sus hijos, e hizo balancear todo ante el Eterno. Después Moshe retomó todo en sus manos y lo hizo quemar en el altar del holocausto. Era ofrenda de consagración sacerdotal, ofrenda ígnea de olor grato al Eterno. Y Moshe tomó el pecho y lo hizo mecer ante el Eterno, de carnero de consagración. Esa parte pertenecía a Moshe como lo había ordenado el Eterno. Séptima aliyá desde el 8:30. ויקח משה משמן המשחה ומידם אשר על המזבח ועד אל אהרון על בגדיו ועל בניו ועל בגדי בניו אותו וקדש את אהרון את בגדיו ואת בניו ואת בגדי בניו איתו. ויאמר משה אל אהרון ואל בניו בשלו את הבשר פתח אוהל מועד והשם תאכלו אותו ואת הלחם אשר בסל המילואים כאשר ציוויתי לאמור אהרון ובניו יאכלו וענותיו בבשר ובלחם ובאש תשרפו. ופתח אוהל מועד לא תצאו 7 ימים עד יום מלאו ימי מלאכם כי 7 ימים ממלא את ידיכם כאשר עשה ביום הזה ציווה השם לעשות את הפרחים. ופתח אוהל מועד תשבו יומם ולילה 7 ימים ושמר את השם ולא תמוכו כי כן ציוויתי ויעש אהרון ובניו ואת כל הדברים אשר ציווה השם ביד משה. Luego Moshe tomó el óleo de la unción y la sangre que estaba sobre el altar y salpicó con la mezcla a Aarón, a sus vestidos, a sus hijos y a los vestidos de sus hijos. Y así santificó a Aarón, a sus vestidos, a sus hijos y a los vestidos de sus hijos. Y les dijo Moshe a Aarón y a sus hijos: cocinad la carne a la puerta del tabernáculo y comedla allí con el pan que está en el cesto de las consagraciones, y quemaréis en el fuego el sobrante de la carne y del pan. Y permaneceréis en la entrada del tabernáculo 7 días, o sea, hasta que se cumpla el plazo de vuestra consagración, cuyo ritual durará 7 días, como se hizo hoy. Así ordenó el Eterno que se haga para vuestra expiación. Por lo tanto, moraréis en la entrada del tabernáculo día y noche durante 7 días, custodiando las pertenencias del Eterno, para que no muráis, porque así se me ha sido ordenado. Aarón y sus hijos hicieron pues todo lo que había dispuesto el Eterno por intermedio de Moshe. Shabbat Shalom. שבוע טוב. Shabbat Shalom.